Iwe kazi unakusiyana kukana. Asene mkazi samandikana amazozi. Kumana. Iwe ndikape. Ndikuti palibe mkazi amene amandikana. Iwe ndi wankhani. Ose ndine wankhani. Unangosoya nkhani. Koma mkazi palibe amene Aiwe amandikana. msongo kamba. Kodi ulauzwa nini? Okay, we nkasakumana nawe ndi baby nake. Olo kuti iweyo takumana tikuchira taona baby nake. Ine ndizefusira pati. Ndipo esa ndilolewe lipompo pati. Panga ulone umu matichitsa amabebi asene ndi mwala panga. Uyu mabebi ine ndi nyanja tu. Kumanaba. Panga ine ndilobata Iwe se. ndilonjo. So ndisiwa. Ona status, ona status. Tamba kutsitsa status, tamba kuweza status, tamba tsitsa. Oh no. Iwe panga Zako zimatira nkhani. palibe mkazi amene amandikana. Koma ngosipopa. Tisalimbane, imakayi ndikokuza. Tikazakhala kuti limodzi ndiye pakudutsa mkazi wina wake. Ine ndidzafusira ulipo. Yeka. Ndizisekaso kuti. Panga ine. Sister. Sapo. Kodi makhala chako mkono? Eh, makhaja pakutindapo. Ah, pandani pamwe. Kwa banda ina. Nyumba ija yoti malataka anapanga dzimbiri chani. Nyumba zosalongosoka. Ine Ine ni mwana wa landlord. Oh. Kwathu angomanga manyumba anyuwani a self contained. China chilichonse chili mutimo limomo. Ndetu Oh. tikufuna anthu onena kuti akalowe nyumbamo. Umakhala ndani kumeneko? Ndimakhala ndekha. Weka. Ah, ndi undipase nambala yako ivo mwezi watha kale kuti ndizakuyimbireni mukazafuna kuti mukazafuna kulowa manyumba amenewo. Zitekani. Kwa hiyo kwathu kuli manyumba abwino. Ndipo manyumba oh yeah, iye yota 29 ye ndikuyimbirani. Mwanipesese? Sure. Alright. Ndeti yankhwana madzulo. Ya, sharp asi. Pila nkazuja. Mukulenji. Nakusanya kwakomelezana kuti kasanje. Ine. Namba ah, wayaka status. Ali miri new boyfriend. Koma hapa ndachapa. Oh no. Akuti just meet new bae. Waika. Mukulenji usatibati. Usatibati. Wa, amucho ndanyamula. Apo usatira. Apo. Aiwe si mtu. Ah, ine ndikubala. Ala, ndiwe loba.